Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang oya po ang mga bareta ngunya ng Miyerkules. Kami ang matud kan bareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal. Singil sa konsumo ng kuryente sa Albay, maaumento ngunya na bulan. Tauna na Albay Health Workers Day nakatalaan na gibuhon sa primerong simana kan bulan ng Disyembre. DTI nagpalawas ni Noche Buena Price Guide. Bicol Region nadugangan nin 30 panibagong kaso nin COVID-19. Sa lado nasyonal, 2025 national budget aprobado na sa ikatulo asin final na pagbasa kan Senado. NBI wara pang person of interest sa pigsasabing kill order ni VP Sara laban kina PBBM, First Lady Lisa Araneta Marcos asin House Speaker Romualdez. Office of the Vice President na resibina ang subpina kan NBI. Michael Yang parte kan Chinese Intel sigun kay Senator Risa Hontiveros. Sa ibang nasyon, 60-day ceasefire sa Lebanon, inuyunan kan Israel Security Cabinet. Baretang sports, kay Soto sa NBA asin B-League nakafocus asin bako sa PBA. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Magkakaigwan in power rate increase sa Albay ngunya na bulan. Sa informasyon na ipinaluwas kan manahamiento kan Albay Electric Cooperative ang pagtaas singil sa konsumo ng kuryente efektibo ngunya na bulan kung sain ang mga residential asin low voltage consumers may aumento nin 0.3560 pesos per kilowatt hour mantang ang high voltage consumers nasa 0.2077 pesos per kilowatt hour. Para sa mainland power rates magiging 9.0433 pesos per kilowatt hour. Para sa residential consumers 8.0629 pesos per kilowatt hour. Para sa low voltage consumers mantang 6.4291 pesos per kilowatt hour. Sa high voltage consumers sa isla naman may aumento na 11.0313 pesos per kilowatt hour. Para sa residential consumers mantang 10.4627 pesos per kilowatt hour naman sa mga low voltage consumers. Sinabi kan Aleco na aumento sa singil sa konsumo ng kuryente dahil sa halangkaw na presyo kan sa indang pigbabakal na kuryente sa wholesale electricity spot market o WISM na yun ang main source of electricity sa Albay. Nadagdagan in 30 panibagong kaso ang COVID-19
sa Bicol Region. Sa pinakaultimong datos na ipinaluwas kan Department of Health Bicol, na irehistro ang bagong kaso kan COVID-19 sa mga minasunod na lugar. Saro sa Bacacay, Albay, saro sa Camarines Norte, mantang 28 sa Camarines Sur. Dahilan kaini uminabot na sa 71,129 ang kabilugan na bilang kan COVID cases sa rehiyon kan Bicol, magpuon kan magbutwa ini, mantang nasa 845 ang aktibong kaso. Katakod kaini padagos ang pangapodan kan DOH Bicol sa publiko na mantineron ang paglaban sa COVID-19 virus sa paagi ni necessary precautions para protektaran ang sadiri asin makalikay sa nasabing helang. Nagpalawas na ang Department of Trade and Industry ni Noche Buena Price Guide para sa pararaning holiday season. Sigun kay DTI Bicol Regional Director Dindo Nabol, sa paagi kini magigiyahan ang mga konsumidores kan tamang presyo kan iba-ibang produkto asin madali nindang madeterminaran in kaso may mga paratyenda na nagkakaigwa nin palabaw na presyo. Sa ibong kani, sinabi ni Nabol na dakol ng mga brands ni mga pasta, keso, asin iba pang produkto na kaipuan sa Pasko ang pwedeng pagpilian kung kaya dapat napilion ang abot kaya asin kaya kan budget. Siniguro na Nabol na ang DTI Bicol sa paagi kan sendang mga provincial offices padagos na magkakaigwanin monitoring sa presyo asin supply kan nasabi mga produkto para masiguro na nakakasunod ini sa polisiya kan DTI asin sufficiente sa halangkaw na demand ngunyan na pararani ang panahon nin Pasko. Gigibuhon sa enot na simana kan bulan nin Disyembre ang taunang Albay Health Workers Day na pigpapanginutan kan Albay Provincial Health Office. Sigon kay APHO Acting Officer in Charge, Dr. Estela Zenit, katuyuhan kan taunang selebrasyon na ini ang pagtaonin pagmidbid sa mga obrero sa sektor kan salud, lalo na ang mga nasa barangay health facilities na pigkukonsiderar na saro sa mga frontline. Sigon sa APHO, mapuon ang apat na aldaw na selebrasyon sa Disyembre 4 sagkod 5, asin Disyembre 9 sagkod 10 ngunya na taon. Gigibuhon ang enot na duwang aldaw kan selebrasyon sa kadiwa ng Pangulo, Albay Bounty Village, Kamalig, Albay. Pinasalamatan kan Legazpi Diocese ang gobyerno lokal kan Malilipot Albay sa pagsimbag sa sendang pangapudan na magibon ni lakdang kontra sa uncontrolled quarry asin substandard na mga proyekto sa probinsya na yung pigiling na rason kan may wasan na pagbaha sa Albay sa kakusugan kan uminaging bagyong Christine asin Pipito. Ini matapos padarahan ng surat kan Malilipot sa paagi ni Alcalde Sinon Bolante, si Mines and Geosciences Bureau Bicol Regional Director Guillermo Molina. Ipigahagad sa surat na magkaiguan ng Geological Survey asin Hazard Study sa Bulawan River na iyo ang quarry operation area sa nasabing banwaan. Sinabi kan Legazpi Diocese na siring na inisyatibo sa rong signifikanting lakdang para masiguro ang kaligtasan kan mga konstituentes. Dagdag pa kini, naapresyado kong simbahan ang dedikasyon kan LGU Malilipot para sa siring na advokasya. Matatandaan sa Ron Albay sa mga probinsya na mayor na napiktaran kan Bagyong Christine kung sain sobra sa 224,000 na mga residente sa napiktado mantang sobra sa 658,000 katao kan uminaging Bagyong Pipito. Pigmidbid bilang 100% smoke-free barangay hall ang Barangay Dapdap, Legazpi City. Mismong si punong barangay Glenn J. Barcelon ang nagresibikan award sa Legazpi Garden Hotel and Convention, Legazpi City sa pangingenot ni Legazpi Smoke-Free Committee Chairman asin City Mayor Alfredo Garbin Jr. Katakod kaini nagpahayag nin pasasalamat si Barcelon sa nasabing komite, siring man sa iyang mga pag-iriba sa konseho kan sa indang barangay.
Formal lang pinuunaan kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol ang sa indang 18-day campaign to end violence against women matapos ang ganibong opening ceremony sa Bula, Camarines Sur sa temang Vow Bigyan Wakas. Ngayon na ang oras na nagkakaigwanin mga aktibidades ang BFAR na ang katuyuan iyo matauwaning karaman ng publiko may kinaraman sa mga pang-aabuso. Nagkaigwaman ng seminar ang mga tauhan kan BFAR na napod na ay Vow to End, Vow Now, kung saan ipinaliwanag ang masararom na pagsabot asin pagsimbag sa violence against women. Nakikisumaro ang Legazpi Diocese sa obserbasyon kan Red Wednesday ngunya na aldaw. Inisarong institutionalized celebration asin pagmidbid sa Suffering Church Worldwide sarong pastoral work para sa simbahan. Ini may temang one in suffering, one in consolation. Kung saan ipigpapangapodan sa gabos na mga G asin magtaonin aksyon para sa nakaka-eksperyensya nin violensya asin opresyon para sa indang pagtubod sa mahal na Diyos. Katakod ka inipig inganyar kan Legazpi Diocese ang gabos na paratubod na magpartisipar asin makasumaro sa aktibidad. Siring kan selebrasyon kan banal na misa ngunya na aldaw, magsulog nin pulang bado asin mga G para sa komunidad. Nagdeklara na ng state of calamity ang islang probinsya kan Catanduanes dalan sa grabing distroso sa sektor kan agrikultura, infrastruktura asin hanapbuhay kan mga Catanduanon dalan sa pagrapado kan bagyong Pipito. Nobyembre 19, 2024 kan aprobaran kan sanggunian pang lalawigan kan Catanduanes ang resolution number 583-2024 bilang kasimbagan sa pangapudan asin rekomendasyon kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council na magkaigwanin sirin na deklarasyon. Sa report kan PDRRMC, 7 banwaan ang grabing renapado kan makusog na paros asin uran na nagresulta sa maywasan na pagbaha asin landslide na nakaapektar sa 15% kan total na populasyon kan isla. Dalang kini ipinautob ang price freeze sa mga produktong kaibanan sa basic necessities asin prime commodities para matawan in oportunidad ang gabos na makabakal kan sa indang pang-oral daw na pangangiipo asin maprotiyaran man ang mga konsumidores. Ipapairarom sa ensayo kan Albay Veterinary Office ang mga dog catchers asin vaccinator sa banwaan kan Bakakay. Nasa 56 na barangay kagawad na chairman kan Komite on Agriculture and Fisheries sa property restraint o proper restraint as in handling sa pagdakop nin ayam pati naman ang humane animal impounding. Kasabay man sa tutukaron, ang rabies awareness as in ang Provincial Ordinance 005-2019 o ang Responsible Pet Ownership Ordinance na ang katuyuhan iyo ang isulong ang epektibong implementasyon kan pagkontra sa rabies sa probinsya. Gigibuhon ang ensayo sa Nobyembre 28, 2024 sa barangay o sa Bakakay Municipal Hall. Ipapairaruman sa siring na ensayo antiwi sa masunod na Biyernes, Nobyembre 29, ngunya na taon. Yan ang primerong kaptangkan mga bareta. An iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Figaro, Figaro.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, Provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Si Fem, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, terminan niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagtabaan kulangi. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O eto, Ha? Isa lang po to ah. doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. based on lactase and select fabric versus detergent powder only. Surf! Maginhawang araw. Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa nearest Generica Drugstore and enjoy 20% off on Wise Deals Holiday Ginhawa Treat from November 1 to December 31, 2024. See posters and print ads for more details. Huwag magpahuli. Check out our participating stores near you. Follow Generica Drugstore on Facebook and Instagram at Generica Drugstore and on YouTube and TikTok at Generica Drugstore PH. Promo runs from November 1 until December 31, 2024. DOH FDA CDRR permit number 0542 series of 2024.
2024. If symptoms persist, consult your doctor. ASC reference code AO196 N110624G. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy ka Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy ka. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Smile always! Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo. Buti na lang po, nandyan kayo. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Mga angkol, nataday ka pa nagbabuhat sa higdaan. Sobra sa OT, sobra sa inuman, sobra sa karaunan. Nako, sa edad ta, pag-arog kayan ang lifestyle, sobrang maluya ang immune system. Baad maging hirilangon. Ang kaipuan ta mga angkol, so daily supplement na kayang tabangan magpakusog nin immune health. Mag-Immune Pro Oral daw. Pag-abot sa Immune Health, ini ang Pro. Tan Immune Pro sana, ang pigamitan in Zinc Plus Technology. Tabang para bilog ang makukuamong proteksyon with proper diet and exercise. Okay ang Immune Health kontra sa helang. Kaya, oral daw, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Siyempre,
Sabayan improper diet, asin exercise. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Immune Pro. Asin pag-igwang na mamatean, consult your doctor tulos. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Inaprobara na sa Senado sa ikatulo asin final na pagbasa ang propestong 6.3 trilyones pesos na national budget para sa masunod na taon. 18 mga senador ang nagboto in pabor sa pagpasara sa national budget. Daing negative vote asin sa Roman ang nag-abstain. Inaprobaran sa session sa ikadua asin ikatulong pagbasa ang national budget para sa masunod na taon matapos ining sertifikaran bilang urgent ni Presidente Bongbong Marcos. Si Senate Minority Leader Coco Pimentel ang sulamenteng senador na nag-abstain o di nagpabor para maipasar ang 2025 General Appropriations Bill. Sigun kay Senador Grace Poe, pamayo kang Senate Finance Committee na nakasentro sa mga dinagdagan na fundo ang mga programa para sa edukasyon, Armed Forces of the Philippines Modernization, Calamity Fund, Agrikultura, paharong, pagkuadi mga dagdag na tauan sa PAOCC, pondo para sa ASEAN Summit 2026, Economic Tourism, asin Assistance to Individuals in Crisis Situation, WAEX. Nagpasalamat man si Senador Risa Ontiveros kay Po sa pag-ako kan sa iyang amyenda na magpapadakula asin mapakusog sa importanteng social protection program kan Department of Social Welfare and Development, Department of Labor and Employment, Department of Health, Department of Agriculture asin iba pang ahensya de gobyerno. May 37 milyones pesos na fundo sa iraram kan Department of Health para sa pagpatindog ng Women and Children Protection Unit sa mga DOH Retained Hospital bilang pagsimbag sa nagdadakol na kaso ng violensya kontra sa mga kababaihan asin jóvenes o kaya ang violence against women and children. Daipang pighihiling sa ngunya na person of interest ang National Bureau of Investigation o NBI sa kill order ni Vice President Sara Duterte kontra kina President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos asin House Speaker Martin Romualdez. Sigon kay NBI Director Jaime Santiago na ini ang dahilan kaya gusto nindang makahuron ang Vice Presidente para makapagpaliwanag siya sa iyang mga binutasan na pahayag kan Sabado na pigkukonsiderar kan mga otoridad na patakot sa presidente asin sarong issue ni national security. Naglalaoman ang NBI chief na magpaliwanag ang Vice Presidente kung nata siya nakapagtaram kan siring laban sa presidente asin iba pa. Apisar kan dainan ninda piglalaoman pa kung dai ibulgar ni VP Sara an identity kan individual na sa iyang kinontrata para gadanon ang presidente in kaso siya magadan. Mantang enot naman pigpaliwanag ni VP Sara na an sa iyang assassination statement bako sarong patakot kudi sa iya sanang pigpahayag an pigsasabing patakot sa iyang seguridad. Opisyal lang isinerbi ka National Bureau of Investigation ang subpina sa Office of the Vice President kasuwapon. Ang subpina nagsusugo kay Vice Presidente Sara Duterte na mag-ampang sa Nobyembre 29. Pigresibi kan saro kan sa iyang mga abogado. Magagarumduman na nagpatanit si Duterte na nagkuha na siya nin assassin para gadanon sinda Presidente Bongbong Marcos, Primera Dama Liza Araneta Marcos asin House Speaker Ferdinand Martin Romualdez in kaso may mangyari man sa iya. Dalang digdi sinabi kan opisyal ali sa Presidential Security Command kan Lunes na dinubli na ang seguridad kan Presidente.
Dai pa natutukar kan mga kongresista an may kinaaraman sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Apisar kan assassination plot kaini laban kay Presidente Bongbong Marcos ing kaso ga denunsya. Ini ang sinabi ni Representative Joel Chua, chairperson kan House Good Government and Public Accountability sa sarong press conference. Basta sinda ay didiretso sa naninda ang trabaho kung ano ang sa indang madiskubre sa hearing. May kinaaraman ini sa indang investigasyon sa paggamit nin budget kan Office of the Vice President as in Department of Education sa irarom kan pamamayo ni VP Duterte. Bareta Holly sa ibang nasyon. Inaprobara na kan Israel Security Cabinet ang ceasefire deal para dagos nang matapos ang giyera ninda kan Hezbollah Group sa Lebanon. Gabos na miyembro kan Security Cabinet kan Israel nag-uyon sa nasabing ceasefire deal. Sinabi man ng U.S. Secretary of State Anthony Blinken na ang ceasefire agreement sa pagultanan kan Israel as in Hezbollah sa Lebanon yun ang nasa ultimong kaptang na. Ito taong kwenta na sana kaini sa Israel ang pagdefensa sa sendang nasyon kung ingkas igwang patakot. Ikinaugmaman kaini ang matriumpo nindang pagkamit kan kamauotan na ipautob kan United Nations Security Council na isulong ang katrangkiluhan. Baretang Sports, matapos ang second window kan Asia Cup qualifiers na ginibukan mga nakaaging aldaw sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Nagpamati si Gilas Pilipinas bigman Kai Soto na solamenteng sa NBA o sa Japan B-League sa nanguna nakapokusan sa iyang atensyon. Parehong nanggana ang Gilas kontra New Zealand as in Hong Kong sa second window as in pinahiling ni Kai ang sa iyang dominasyon sa mga kalaban sa parehong pagkakataon. Sigon sa conditioning coach ni Kai na si Mel Lantin, nawara sa atensyon ni Kai ang PBA dahil solamenteng ang NBA as in Japan B-League sana ang focus ni Soto. Dagdag pa ni Lantin na nagpapahinog pa si Soto as in naglalaom ini na marireparo na kan NBA squad ang Pinoy hopeful. Ultimo sa detalles kang bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa. Marhin na aga sa mga paraan tabay para po sa update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. So nganyan, klarado pa man na laog ka na sa tuyang area of responsibility. So wala pa man kitang namomonitor na LPA o bagyo sa laog kang par pero may cloud cluster digdi sa Mindanao. So parte ini kang intertropical convergence zone na yung ani ang nakaka-apektar dyan sa Mindanao mantang sa northeast monsoon apektado man ining northern Luzon. So digdi sa Kabikulan lauman niya to na mga birigla ang pag-uran kung minsan may kaibang pagkikilat as in pagdaguldol. Pero dayman niya to yan piglalauman na mahaloy as in dayman na piglalauman na makusog. So sa bilog na maghapon, iyo iyan ang magiging panahon ta. Kaya duman sa mga kababayan ta magpasiguro po kita kay payong pagkamaluwas kita dahil sa bilog na maghapon, posible itong mga birigla ang pag-uran. So sa ngunyan, wala man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop kang Kabikulan. Lauman sana ang banayad sagkod sa moderatong pag-upol ka na sa tuyang kadagatan. Asin sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras, pinakahababa na sa 24. Asin pinakahalang ka posibleng umabot sundong 32 degrees Celsius. So ilang po muna tabi ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ali po digdi sa Pag-asa DOS ni Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat matay na aga. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pangalan kan mga pagiriba, Mardela, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newsbase. Ramertanay sa lado teknikal si Riman Pag-asa. Kami ang nagatud kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Taral nagsasabing mabalos kan sa inong bagantabay. Masunod na si Mr. M.
Yan ang DCGB. Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon. Masunod na. Pagkalipas lang kaini. Paisi, manungod sa November 30, 2024 District Elections. Ipinapaisi kan manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na base sa aprobadong Board Resolution number 147 Series of 2024 sa maabot na Nobyembre 30, 2024 alas 8 ng aga sagkod alas 3 ng hapon. Gigibuhon ang Special District Elections para sa nasasakupan kan District 5 sining kan Albay District asin nito. Ang mga minasunod na eskwelahan ang magiging voting center. District 5 Voting Center, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan, Legazpi City, Manito Central School, Sentro, Manito Albay. Ang mga kwalipikadong magboto sa District 5, iyo ang mga naging miyembros konsumidores kanaleko hanggang Setyembre 1, 2024. Para makaboto, magdara sa naning anuman na valid ID na may litrato, postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, etc. o Notice of Billing asin iba pang dokumento. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakuan mismong nakarehistrong miyembro. Ang mga interesadong magdalagan bilang parte kan Junta Direktiba o Board of Director pwedeng magkuha ng kopya kan eligibility as in documentary requirements pati na ang Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa main office kanaleko sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang filing kan COC madural sagod sa Nobyembre 20, 2024. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming event.